Ачасен юратнӑ сӑнарӗ, Ҫӗнӗ ҫул асамҫи, Хӗл Мучи паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Чӳк уйӑхӗн 18-мӗшне ӑнсӑртран суйламан. Ҫак кунран унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Аслӑ Устюгра чӑн-чӑн хӗл хуҫаланма пуҫлать тесе шутлаҫҫӗ. Шур сухаллӑ асатте патне республикӑра пурӑнакансем ҫыру ҫыраҫҫӗ. Мӗн ыйтнӑ пулӗччӗҫ унран? Ҫакна Диана Иванова Шупашкар урамӗнче иртен-ҫӳренӗрен тӗпчерӗ. Хӗл Мучи сӑнарӗ славян мифологийӗнче ҫуралнӑ. Тухӑҫри славянсем вӑл ҫутҫанталӑкри хӑватлӑ вӑй пулнине ӗненнӗ. Пӗчӗкрех, шур сухаллӑ ватӑ сӑнарӗнче курнӑ вӗсем ӑна. 19-мӗш ӗмӗр варринче паянхи Хӗл Мучи юмахсенче пурӑнма пуҫлать. Асамҫӑна тӗрлӗрен чӗннӗ: Мороз Иваныч, Студенец, Зимник, Морозко. Хӗл Мучи паян Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче чӳк кӗтнӗ хӑна. Сӑмах май, ачасем патне вӑл 1937 ҫулта пӗрремӗш хут хӑйӗн мӑнукӗпе Юрпикепе килнӗ. Унтанпа вӗсем яланах пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей Хӗл Мучийӗ Аслӑ Устюг хулинче пурӑнать. Асамҫӑ ҫуралнӑ кун ун керменӗнче ҫырусем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Шур сухаллӑ асатте пурнӑҫпа тан утать. Ачасемпе вӑл электронлӑ почтӑпа та ҫыхӑну тытать. Республикӑра пурӑнакансем унран мӗнле парне кӗтеҫҫӗ? Ҫыру ҫыраҫҫӗ-и? Мӗн чухлӗ хама астӑвап, пӗрмай пире вӑл савӑнтарать Ҫӗнӗ ҫулта. Сывлӑх сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма, чирлемесӗр. Кӗтетпӗр эпир ӑна питӗ хытӑ. Халь уже Ҫӗнӗ ҫул запой шӑршӑ кӗрет уже. Сывлӑхсӑр пуҫне ыттисем пирӗн пурте пур. Ӑна та сывлӑх, пире те сывлӑх. Эпӗ садикра ӗҫлетӗп. Ачасемпе пӗрле эпир ҫыру ҫыратпӑр Хӗл Мучине. Ҫавӑнпа та вӗсем каникул хыҫҫӑнхисем каласа параҫҫӗ. Ачасем питӗ савӑнаҫ, каласа параҫҫӗ. Эпир вӗсеншӗн те питӗ савӑнатпӑр. Пире ӑшӑ илсе килтӗр хӗлне. Юрӑ нумай пултӑр, ӑшӑ пултӑр. Атьсене, ҫемьене сыхлатӑр. Хӗл Мучи вӑл хӑйӗн те сӑмахсене тытса пытӑр пулмалла. Эпӗ йӑмӑксемпе кашни ҫул ҫыру ҫыратпӑр, шкулта вӗсене ҫырусене яратпӑр. Кашни ҫул пирӗн ҫырусем ҫури ҫурма пулаҫҫӗ. Ҫӗн ҫула кӗтсе илни пӗрмаях. Вӗсен валли пӗрре астӑвап хамӑн ачасем валли маччаран подароксем антарса пани. Вот ҫав питӗ халь, халь те асӑнаҫҫӗ унасам. Вот ҫав пек историсем пулнӑ ҫамрӑк чух. Ҫӗн ҫул вӑл ҫӗнӗлӗхе кӗтет, кӗтерет. Малалла ӗмӗтленес килет. Ҫавӑнпа пурте кӗтеҫҫӗ ӑна тӗслӗх. Хӗл Мучинӗн ҫуралнӑ кунӗ пулсан, конечно, ытти ҫынсене мӗн сунас килет, унта ҫын пурнӑҫӗсем, ӗмӗчӗсем ҫавӑн пекех пулса пыччӑр. Эп мӗн пӗчӗкрен Хӗл Мучине юратнӑ, шаннӑ. Ачасем те ӑна ӗненеҫҫӗ. Ну, ватлӑхра та питӗ ӗненес килет, что вӑл чӑнах та пур. Ачасен телейӗ пултӑр. И вӗсен телейӗпе ман савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Сывлӑх пултӑр пурин те, ваттисен те, ача-пӑчасен те пысӑк-пысӑк сывлӑхлӑ пурӑнмалла пултӑр. Хӗл Мучи миҫе ҫул тултарнине паян никам та татӑклӑн калаймасть. Пӗрисем ӑна 2000 ҫул параҫҫӗ, теприсем вӑл 100 ҫултан иртнӗ теҫҫӗ. Шур сухаллӑ асамҫӑн кашни регионтах юлташӗсем пур. Сӑмахран, Тутарпа Пушкӑрт Республикисенче Кыш Бабай, Мари Элта Юштӑ Кукӑсӑ, Чӑваш Енре Хӗл Мучи. Вӗсем пурте ҫак кун Аслӑ Устюга уява пухӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен вӑхӑт нумаях юлмарӗ. Эппин, Хӗл Мучи патне ҫыру вӗҫтерме васкӑр. Вӑл пурин ӗмӗчӗсене те пурнӑҫласса ӗненес килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Владимир Синдеев.